RTO, gotta get that check. Mon garçon, en quoi donc as-tu foi dans ta tête? Combien cohabites? Portes-tu une chemise pour la première fois? Est-ce des émeraudes dans tes orbites? 4 questions, je te prie de m'excuser, il se trouve que j'aime te taquiner. Redresse-toi, efface cet air médusé, ton allure de loin m'aurait abominé. Ne baisse pas les yeux, coupe-moi cette frange pour paraître élégant. Tu as fait un effort, ton regard le trahit tant qu'il me démange de mentir pour ton simple réconfort. As-tu une amoureuse tête de Pokémon? Ta mine est embrumée d'une passion obscure, toi l'ado dénué de testostérone. Cherches-tu sans savoir ce que cela procure? L'intellect ne prédomine pas sur l'apparence, tu semblais à première vue mal poli. À présent je cerne au mieux les carences qui t'ont poussé à la mélancolie. Cela dit, n'est pas honte d'être ainsi défait, comme percé à jour par mes murmures, la nature de ton être, du plus bel effet, attire mon œil derrière ta serrure, tu ne bois pas ni ne fumes à ma connaissance, en toi tous ont placé leurs espoirs, nul ne s'inquiète de l'obsolescence, d'un cœur dans la garde, d'œuvres et méchoirs. Pardon, cela paraît inutilement intime, à ton âge je comprends que l'avenir t'exaspère, néanmoins, ayant cure de ces détails les plus intimes, déjà, tes faux pas me désespèrent. Ça fait combien de temps que tu n'as pas pris soin de toi? J'en sais rien. Luc, arrête de te foutre de moi. C'est difficile de compter une fois que le temps s'est arrêté. Luc! Pourquoi tu voulais me voir? Si c'est pour me sortir un de ces discours infects sur le bien-être qui consiste à puiser en soi la force de survivre, je suis pas une de ces quinquagénaires sur le retour prête à gober n'importe... Calme-toi! Ça me ressemble ce genre de choses? Non, c'est pas ton genre. Toi, ton genre, c'est plus de me botter le cul métaphoriquement par le simple fait que toi, tu t'en sortes et que du coup, moi, je dois aussi m'en sortir. Parce que tu crois que je m'en sors? Tu crois qu'il se passe une seconde sans que je pense à lui? Alors quoi? Pourquoi tu voulais qu'on se voie? Tu voulais qu'on souffre ensemble? Toi, il t'a toujours aimé et tu le lui rendais. Moi, gamin, je le mordais quand il tentait de me serrer dans ses bras. Et tu crois qu'il t'en voulait pour ça? Frérot, depuis qu'il est mort, on dirait que tu as totalement oublié qui il était. Tu sais que je t'aime et que je l'ai aimé tout autant. Quand je vois ta bouille d'ahurie. C'est ses traits qui m'apparaissent, ses sourcils en moins crispés, ses yeux en moins vides, ses cernes en moins creusées. Tu prends de la voix, tu essaies de fixer durement, tu te tiens droit et tu essayes de t'auto-persuader que tu n'as rien à perdre dans ce monde, petit frère. Mais malgré tout cela, tu n'arrives pas à la cheville ni de sa rancœur, ni de son mal-être, ni de cette aura si sombre qu'il traînait tout autour de lui. Parce que contrairement à lui, il n'y a pas une once de violence en toi. Les gens qu'il te restent t'aimeront toujours. Ils t'accepteront quoi que tu fasses. Mais par pitié, réveille-toi! Tu n'es pas Marc, et tu ne le seras jamais. Il était de toute façon bien trop narcissique pour envisager une seconde que tu puisses le devenir. Même de son vivant, son ombre n'était pas assez grande pour que tu puisses t'y cacher. Et tu as toujours eu la tienne. Il n'était pas parfait, il n'était pas un saint et n'était pas plus fort que toi. C'était un poète égocentrique, plein de contradictions, incapable de prendre du recul sur son propre travail, sectaire et agressif. Son arrogance l'a tué et il est mort sans savoir qui il était réellement. Avec, malgré toutes les merveilles qu'il avait accomplies, un goût d'inachevé, au moins aussi amer que toute la souffrance qui nous accable aujourd'hui. Tu n'es pas lui. N'essaye pas de le devenir. Tu n'auras pas la force d'endurer sa vie. Et lui n'aurait pas eu la force de mener la tienne. Calme, sereine, sans crise, avec ton parler hésitant, ta naïveté parfois navrante et ses horribles lunettes. Tu as le droit de pleurer, même son rival a pleuré ce soir-là. Je me souviens de ce soir-là. Alors tu remets ça? Eh oui, petit frère, t'as l'air de t'étonner. Bah, tu voulais t'arrêter, non? T'en avais marre du jugement des autres? Eh bah, j'ai menti. Tant que mon rival se produira sur cette putain d'estrade, je devrais l'écraser. L'écraser? Mais c'est pas mal ce qu'il fait. Oh, mais t'y connais rien, Luc. Tu ferais rimer amour et toujours. La poésie est l'art suprême. Un poème ne dépend d'aucun instrument ni d'aucune voix pour resplendir. Chaque mot est à sa place et chaque figure de style est pertinente. Et pourquoi on peut pas faire rimer amour et toujours? Le prends pas mal, frangin, mais en poésie tu as l'âme aussi plate que Patrick Fiori. Et peu importe ce que tu peux penser, mon rival va publier son premier recueil de poésie ce soir et tout le monde sera là pour l'applaudir. Je dois rester devant lui à tout prix. Et t'as écrit quelque chose de neuf récemment? Rien depuis 6 mois. Parfois je rêve qu'il devient le poète le plus célèbre du 21e siècle, que je vois sa tête s'incruster sur tous les écrans de télé du monde, y compris celui de la petite pizzeria de merde dans laquelle je trime jour et nuit. Je me crève alors les yeux, et je le vois toujours. Et tu feras quoi sur cette estrade si t'as rien de neuf? J'ai encore 3 heures, je vais faire ce que j'ai toujours fait. Je vais me saouler la gueule dans un bar jusqu'à ce que l'inspiration me revienne.
L'inspiration, tu l'as trouvée. Oh oui. Je suis devenu vide, si creux, mes contradictions s'acculent et souffle de s'en sortir mieux que mes passions émasculées. Que faire de moi et qu'espérer, sinon de voir faner mon âme, alors que les exaspérés s'empressent d'y planter leur lame. Oui, Lignes, et ça s'est terminé. Avant ce soir, je n'aurais jamais soupçonné qu'une telle chose puisse un jour arriver. Cela fait 2 ans. 2 ans et je n'oublierai jamais la moindre de nos discussions. Chaque nuit, je rêve que tu m'insultes d'une manière différente, et je t'en remercie. Je te supplie de rester, hurlant que tu auras le droit de me prendre d'aussi haut que tu veux tant que j'ai encore la chance de voir ton visage, grand frère. Car je sais que tu m'aimes, et ta simple présence m'enveloppe d'une couverture si douce et épaisse, que je crois davantage en ce rêve, que je n'ai jamais cru en quoi que ce soit de réel. J'ai la haine et je meurs chaque matin au réveil. Je ne transpire plus de sueur mais des larmes de la veille. Je mange peu car j'ai peur qu'en haut tu me surveilles. T'affamer par erreur détruirait mon sommeil. Es-tu aussi taré maintenant parmi les anges? Non, y a rien, il paraît, mais ce serait étrange qu'entre toi je donnerais toute la France en échange. Je ne peux plus me marrer car mon cœur me démange. Et me voilà parti en freestyle façon blind spotting. Mais en VF. Ah, grand frère, ce n'est pas si mal. Je n'aurais pas le flot de David Dix, même si je pleurais toutes les larmes de mon corps. Remarque, toi non plus. Maintenant que j'y pense, si je le sais, c'est parce que tu as toujours récité tes vers comme un rap approximatif. C'est assez cocasse pour un poétiste. Qu'est-ce qui m'arrive? Ça fait 2 ans que je suis une putain de loque, et je me surprends à rire maintenant. Bordel. C'était pas si dur au final. Je t'aimerai toujours, grand frère.